Nyob xaab tom na. Ui, koj muab twg? Moog pem los kiab koj yuav ho ntau. Moog no rau los kiab kuv yuav koj 10 daim. 10 daim dag caag kuem luaj. 5 daim koj tau a? Kev deb luaj ntug ko 10 daim twb tas yog kuem na. Ua le 5 daim koj txawm hais kuv moog mas. Ua le twb tau, zaum txaav tom qaab. Muaj maiv lug kuv chuyển khoản. 5 daim los koj? Txais tau las. Khwv tau 5 daim las. Yam laiv tsheb. Muag ntawm no rau nraag Npaum Iab, koj yuav pes tsawg le txaj? 20 daim. 20 daim dag caag kuem luaj ntug a. Qev ntsis puas tau a? 10 daim los las mas, koj hais kuv moog mas puas tau a? Ib xyoo no kuv tsi muaj zug tsi muaj txaj hab. Kev deb luaj ntug ko, koj qheb muab kuv 10 daim a, 10 daim koj txawm hais kuv moog mas. Ua koj twb tau, txaav tom qaab, muab mom lug kuv mam hais koj moog. Zaum khov ntsis koj. Mam moog ntsis mas, kuv lub tsheb los sib khiv tsug xwb a. Tso xab, koj zaum zoo ntsis txawm tau las. Tsug tsheb las nqis tsheb. Koj le yog 10 daim chuyển khoản lauj. Tau las, ua koj tsaug los koj. Kuv moog lawm. Koj mam moog. Es lawv tsheb hais cuab ib tug puas tau a? Tsi muaj chaw zaum las. Tseeb li yog qaij dub tag, kuv lub tsheb zaum tau peb tug, lub nyuag koj zaum ob tug twb tsi muaj chaw zaum a. Phij.